Pijit tuh yang kencengan dikit ngapa? Yang kencengan pakai tenaga. Ini tangan nih. Emang apa? Gua kira lidi ngaji, tipis banget. Nggak ada tenaganya sama sekali lu. Dinosaurus makan rambutan. Cakep. Biar kata kurus jadi rebutan. Ikan patin di atas triplek. Cakep. Yang ngerebutin paling kucing komplek. Emang gue pala ikan. Assalamualaikum. Hei, tukang warung. Kenapa saya lewat kamu tutup? Takut saya hutangin, ah? Enggak gitu, Putri. Saya cuman memang mau nutup warung aja. Nutup warung masih pagi udah ditutup. Mana sih? Oh, jadi kamu kapok. Karena waktu itu kita kesini makan dagangan kamu dan nggak mau bayar. Iya toh? Enggak begitu, Putri. Denger ya. Bukannya kita nggak mampu bayar, tapi kan foto kita di depan warung kamu. Udah dipromosiin, ya kan, di Instagram. Jadi itu promo gratis buat warung kamu. Ngerti? Harusnya kamu yang bayar kami dengan mahal. Kepala pengawal. Kayaknya tempat ini cukup bagus untuk dijadikan hotel atau tempat wisata ya. Lah. Berarti warung saya digusur toh? Ya, kenapa? Gak mau digusur, Denger ya, semua tanah, air, bahkan pun udara itu dikuasain oleh kerajaan. Tapi Kang Putri, berdasarkan undang-undang kerajaan, semua warga itu memiliki hak untuk memiliki tanahnya. Iya, setahu saya Ratu juga nggak pernah semena-mena seperti itu. Iya, bundaku Ratu Sima yang baik, adil, dan bijaksana tidak pernah melakukan itu. Tapi itu akan terjadi setelah aku jadi ratu. Hah! Semoga tidak pernah jadi ratu. Apa? Tadi? Aku ngomong apa? Hah? Aku? Kamu nggak mau aku jadi ratu? Enggak. Hah? Enggak, saya nggak ada ngomong apa-apa tadi. Kamu jangan macam-macam sama Mbak Yuko, yo. Yo, Mbak Yuko itu kalau udah marah, hidungnya keluar asap. Gak usah impor pakai segala hidungku keluar asap, emang cerobong asap. Heh, kamu juga kepala charger. Kepala pengawal, Putri. Kalau aku tuh ngomong, diain aja, gak usah ditentang. Pakai segala ngomong undang-undang bisa aku rubah. Dah, kita jalan lagi, kita cari korban selanjutnya. Kepala bor, ngapain sih ngajak kita ke jalan setapak kayak gini? Saya itu mau kampung lain. Sekalian, saya mau buang air kecil-kecilan di semak-semak sana. Oh, jadi kamu sengaja ngajak kita lewat sini supaya kamu bisa buang air di semak-semak? Bagus sekali nyuruh kami para putri nunggu kamu buang hajat. Beli pepaya di depan kuil. Saya permisi dulu ya, mau buang air kecil. Hei, ke kuil haruslah santun. Mau buang air kecil sempet-sempetnya pantun. Udah sana pergi. Belum aja kamu ya tak suruh nyusul aku ke Kulon Progo. Cepat pergi. Iya, Putri. Ah. Apaan tuh? Uang, emas, waduh. Rezeki orang kaya di kampung mana nih yang kantongnya jatuh? Balikin, Bunda kan melarang kita mengambil barang yang bukan milik kita. Heh, Bunda kan gak ada di sini. Ya wes kita ambil aja. Gak ada yang tahu ini. Lumayan lah buat kita beli baju baru dan kalung yang lagi ngetren. Ya wes, ayo kita ke pasar, kita shopping-shopping. Habisin, cepet. Tuh kan, duh, baju-baju yang kita beli, wah bagus banget. Bisa kita pakai ke ulang tahun, kondangan. Ini baju juga tuh yang Mbak Yu beli. Gimana menurut kalian? Cantik. Dan manja. Kalung yang kalian pakai juga cetar. Ember. Mbak Yu, kita masih bisa dong beli secara perhiasan yang ada di kantong itu kan yang nemuin kita. Terus masih banyak. Hah? Apa? Yang nemuin kita. Heh. Diralat dan diingat. Yang pertama kali ngeliat bungkusan itu aku, ya. Jadi yang nemuin itu aku, bukannya kalian. Jadi semua perhiasan itu buat Mbak Yu. Helah, udah untung aku kasih kalian emas untuk dijual dan bisa beli apa yang kalian mau. Jadi jangan berharap lebih. Mohon maaf, para tuan putri dipanggil oleh Ibunda Ratu. Ada apa ya kura-kura Bunda memanggil kami? Kira-kira bukan kura-kura. Yang pasti ada hal yang penting yang ingin Ratu sampaikan. Apa kami berbuat salah? Bisa ya, bisa tidak. Apakah ini masalah keluarga? Bisa iya, bisa tidak. Kayak kuis. Ya, wes. Kalian tunggu sebentar di luar ya. Nanti kita menyusul untuk ruangan Ratu. Ya sudah, kami tunggu di depan ruangan biar kita barengan ke singgasananya. Ya sudah, ya. Ratu, para putri sudah siap menghadap. Bunda memanggil kami. Duduk. Putri Umi, bajumu bagus. Bunda belum pernah lihat sebelumnya. Ini baru aku beli hasil tabungan aku. Ya. Oh, uang tabungan sendiri. Kamu berdua pakai kalung perhiasan dari mana? Aku beli perhiasan ini pakai uang tabungan aku sendiri kok, Bunda. Iya, aku kan punya tabungan sendiri, Bunda. Senang sekali Bunda punya anak-anak yang rajin menabung. Putri Umi, jujur sama Bunda. Kamu dapat uang dari mana? Aku kerja, Bunda. Iya, bantu-bantu di salon, ngeribatin orang. Kalau aku nyuci piring di rumah nasi Padang. Kalau aku ngangon kebo. Luar biasa kalian, sangat melebur sekali sama rakyat ya. Iya, kami kan putri calon penerus Bunda. Jadi harus merakyat. Putri Umi, sejak kapan kamu belajar berbohong? Kami gak bohong, Bunda. Pati, tunjukkan buktinya. Aku temukan kantong emas ini di kamarmu. Bawa mereka semua ke penjara sekarang. Bunda! Beli parcel ditaruh di dinding. Cakep. Ada Gisel lagi mijitin gading. Kalau Gisel model kayak gini belum nikah udah gue talak lo. Mana lo? Kue semprong anget-anget. Kue bolu, kue kipas. Artinya? Lo kalau ngomong kudu ingat-ingat. Demi lo Aliando gue lepas. Gimana nggak lepas? Ada geledek nyamber, lu lepas. Mana lo? Mijit tuh yang kencengan dikit ngapa? Yang kencengan pakai tenaga. Ini tangan nih. Emang apa? Gue kira lidi ngaji, tipis banget. Nggak ada tenaganya sama sekali lu. Dinosaurus makan rambutan. Cakep. Biar kata kurus jadi rebutan. Ikan patin di atas triplek. Cakep. Yang ngerebutin paling kucing komplek. Emang gue pala ikan. Assalamualaikum. Lihat lagi. Masa? Assalamualaikum. Salam. Ih, lagi akur banget nih dua insan Mana nih. ada akurnya? Akur bagaimana? Hampir bacok-bacokan lu bilang akur. Gimana lu akur-akur lu? Masih dagang, Bang? Ya masih lah. Masih lah. Gerobaknya mana? Lagi dibawa ke bengkel, transmisi metiknya kena. Biasa. Jadi Aye jualan di rumah Aye. Di rumah aja. Oh, yaudah dia ayam pesen. Bakso ada? Ada. Bihun ada? Ada. Mie ada? Ada. Ada semua kagak laku nih. Songong lu. Lu kagak baca koran tadi pagi. Apa itu? Tukang bakso ngerebus pembeli. Macem-macem lu. Gue beli dah semuanya. Jangan semuanya. Ntar kok dibeli aja dagang apaan semuanya. Ada orang beli semua tolak. Mungkin kita salah telinga kali ya. Ayo udah saya beli satu deh. Satu? Iya. Halaman berapa? Ada orang jual koran per halaman. Gua baru denger, Mi. Gua baru denger. Orang jual koran per halaman. Ya, Yang bener. halaman depan yang ada kandang anjingnya berapa? Ini gua kasih tahu deh. Udah mendingan ayo pesen baksonya aja deh. Bikinin bakso. Di sini bakso macam-macam. Nyak, Beh. Kenapa Nisa? Tadi ada burung pipit. Yang waktu itu Nisa rawat. Terus dia bisa ngomong loh, Nyak. Hah? Ngomong? Dan dia ngasih bibit semangka ini, Nyak. Katanya kita disuruh tanam supaya hidup kita bahagia. Biji semangka. Tanam ya, Nyak. Iya, ntar Nyak tanam ya. Kita tanam di sini aja. Iya bener, Bang. Duh, semoga aja apa yang dibilang burung itu bener ya. Setelah kita tanam bibit semangka ini, kita bisa lebih bahagia. Emangnya nggak bahagia sama Babe? Bahagia, bahagia banget. Walaupun makan sepiring bertiga, tidur sebantal sama Babe, bahagia banget. Tapi kok mukanya kayak nggak bahagia? Ya, emang begini konsepnya agak kurang rapi. Yaudah, Nisa, ambil penggaris. Buat apa? Buat rapiin mukanya. Babe bisa aja. Tahu emang mukanya gambar. Jadi kita masuk. Yaudah, yuk.